Menta kasi harmajai kabadai kasingi yo markasa hadin maka NPP kalapan kut ya kajing alang labateng ya kajing pencai ba da United Democratic Party ha kaba kirang ba kila ai jing pencai ha kate kasingi kilong uba Marcus Mirthang ba Tirat Singh Suchang Secretary ke UDP hapo ka jala bat khadu layo ikajing pencai no uba Jambor War Kertong MDC jong ka UDP na Mauthat Ration constituency. Thame bersaya lambagla hakipor jong ka pisa election. Ni kren nong rem katno nila pensai katno ro ya pila sutho tangba pandawan ubreu nakoi pat kalyang banong bantong ya dagaspa hangta kelan lut berkhat. Kami ke jangmet ke pementang kuat ya Bapin yang skam ya kan nongrem nada pisnoto bangun raab yang ya ke buram ke akar jong ke konstituensi. Naik ba pinhapan ai ke jinge trelang bat ni ki nong yalam. Ngate ngasyem ya lede bang ngade unong yalam jong pi. Ngade ukpa jong pi. Ngakwa ban hikai ya Ngakwa ban yalam ya Namar pilapa yang sansnam tan rius nam duna ngaladan hangtai ngatip bha ki ai ki bangan train ga banta jong pi ka shong satang phila da phim bakla ya galenti ngakwa ba phin ai sachi sen pat ya ka kti ka man ka kti ka diang ka jong pi ban ai ka jing kersan ya khat kunno ban jet ya UMDC jong pi bangpa hangtai hat district council namar ba haba ulet hangtai u haplek na benta banyada ya ka jat benrio uday bandan ya ka jing step ka bhasha foundation council uday bandan ya ka ta ka ability bukono banya sai hantai na benta ka jat benrio ka jobi na smoke man bangaya khun ni ka election MDC ngong bakani ka dik hok ka jonga bangaya khun ni ka election Balingong gede kahok namar bang ngade urang ba ngadon kahok bensensar namar ngade urang ba katu bedustur ukasi jongi udon ya kesandur naga benta kesensar ka kata urang ya ki kentai ya ka kini simut na pibaro takur ka jat simuti Kaya jingher patang iga spa ka pauro gade ka jongti kon ki tiro jongti tanggawai ayan ni urang ba kata galong ka bor sensar hayin kor kumukni ban sensar ka kor hayin kon kumukpa ban sensar ka yin besam hasnong hatau kum ukpa o sensar ka shnong ka tau dai ne ka daw ha shong dor baru khasi shong tang urang ba kini ketika bor bela pengkop yo rangba baun sensar ya kejat benriu hake himaru usem ulong sensar om judan kasem hakari kasi henry udan usem kenamar kata ngasgotho banga ngadon hok banyak kun ni ketika kam baik ba abiyet wat bakla haba pijit nong sensar Wat bakla ba pijit nong sencar yo pi pengkain ya ka dostor ulong shua man shua. Ipag ba biyet namar kata hagani kapor shua bangan songno namar kapor ka lengkap. Nagalyang jonga sa sisen pa ngawan na ti. Kom ubriw uba ngadan ya ka ni katong ba sa sisen pa ba nganlek hangtay ha district council. Dangdang si bon ba kikam kibangin hapan tendat. Kita pahami hari kasi jongi dan kat no teliki hima. San pusau teliki hima ki jongi. Daki spa teliki right. Daki hajar teliki dorbar shnong. Ki paik ba abiyet. Kini ki dan kam ban penskam dagaan. Namar lapen kubor. Hagat sikshidun jong kariti sensar. Jong kari India. Pai ba abiyet ki dustur jong ka jaj menriu ki jongi ki bebon ngalaong ya ki. Ka kengkor ka kenjaj ka shongkha ka shongman
Kejinghiar pateng ni gaspa kapau, kakten kathule, karyam kabait, upot usam, kiway, ki dustor ki babon ki panghimla panjar, kini baro ki dankam, ban codify yaki, ban puskam yaki dakaan, lada kadai, baka jat benriu kajungi, kanla ban penek pensa yaki hok kiriti kijungi kumbakalong. Padba abiye namar kata, kom umang nikmat, kom UNDC jongpi ubang aladan hantai sansnam tam henriusnam duna haduk mentah. Nakwa bamapi kom kinong kipadba kiparado kiparali ba iye jong kamautat resan konstitusi. Bawat num sya yalam bakla hakipor election. Namar bonsen kipadba ajongi ki ngop no tang hakashik lemat ki bakla no ikan nomrem ko jongi.